Айгүл Ямилова, иҫкә төшөрәһеңме һаман? Иҫкә төшөрәһеңме һаман? Һаман янам. Әммә ахыр сиктә ялҡыным. Бер үк мәлдә сикһеҙ яҡын булып, сикһеҙ үгәй булып арыным. Бер ҡараһаң, һинең өсөн һыным Алиһәнән бейек, юғары. Ә бер ҡараһаң, һинең өсөн бит мин ер ҡортомон, ваҡмын. Ҡулдарым эҙләмәне һинең устарыңды. Март һыуығы үтте. Алдашам, ҡайбер саҡта һының төшкә кереп һаташам. Ҡайбер саҡта шул ваҡыттағылай бәйләнгән шартты урап муйынға сығып аҙашҡы килә бурандарға. Ҡарҙары, ләғнәтле ҡарҙары, сирен төҫө бирһен урамға. Яҙғы килә һиңә һуң төндәрҙә, йоҡламайса һүтергә хәбәрҙе. Һөйләшке килә тимер сымдар аша, ҡалпаҡ итеп ҡаплап мендәрҙе. Мин йәнә лә көсһөҙ һинең алда. Алмаш тапһаң да миңә итәргә, зинһар, китмә. Янда булмаһаң да үтенәм, китмә. Һаман иҫләргә. Мин һаман да янам. Бәлки, килер көҙҙәр, күмер итер тейем ялҡынды. Таба алмам һинән алыҫ йәнде, таба алмам һинән